Kardom, pini Karbi Anglong TV9 News kelang arat atum aphan seme kardom pipajir ponilo. Pini abirta thanbang nelimen Mirdan Phangchopi. Tangte nonke birta angton pen arju pon-ik tha. Golaghat District keparlo Bokakhat Divisional Forest Range Office along Kaziranga Bird Count Festival kepaman pon. Sonsi Assam angkang along nongnam kachethang klong adim lake Kaziranga henlo. Kaziranga lake isi juntu api lake votek voso pen chenglok ajajat api ta dolo. Lasi chethe kedo api lake isi kelang nangji kenangsot. Lasi labangso Kaziranga Bird Count Festival kebi lake bidi sore kachepi kenangsot pusi program biponlo. Lapen labangso amei kachari pon bangpi Gitamjuli Kolita, Forest along inut Director Office along klemdun abangpi. Lapen Director Doctor Sonia Ghosh latum pensi mei chari ponlo. Lapen jumisen jumisen alam kepathan tekangji aphansi man penpen kachopha pon lake Chief Guest lake Shri Chandra Mahanta Patowary, Honourable Minister, Environment, Forest, et cetera. Is Policy Affair and Welfare of Minorities Department, Government of Assam chetongdun pen achethe kedo api aphan kepathi nangji kali, kepareng nangji si kenangsotlo pu pensi rat aphan than tekang. Lapen Forest Department pen sitame cheroktok pen kaiketa habit api lapen thengpi thengphrang aphan kepajokdunsi kenangsotlo puta than tekang. Lapen niphai kep arni sitame puthot padopon thuji lang pusi mei along pangdak pon. Duarbagori pen Solomon Engleng lapen Dolamara pen Avinash Tokbi, Karbi Anglong, TV9 News. Kaziranga ৰাষ্ট্ৰীয় উদ্যানৰ উন্নয়নৰ কাৰণে আমি বিভিন্ন আঁচনি চিন্তা চৰ্চা কৰিছোঁ। এতিয়া আমাৰ পথাৰত যিখন ফ্লাইঅভাৰ হ'ব, ফ্লাইঅভাৰখনৰ চেঞ্চাছটো আজিও চলি আছে আৰু মানে ভাৰত চৰকাৰৰ যিটো নেশ্যনেল হাইৱে NHIDCL আৰু আমাৰ ফৰেষ্ট ডিপাৰ্টমেণ্টৰ আমি প্ৰিন্সিপাল CCF Sandeep কুমাৰ ডাঙৰীয়া, এতিয়া যোৱাকালিৰ পৰা আমাৰ ছাৰ্ভে চলি আছে, আজি এতিয়া ছাৰ্ভে চলি আছে। এই ছাৰ্ভেটো কমপ্লিট হোৱাৰ পিছত আমি ফৰেষ্ট ক্লিয়াৰেঞ্চ দিয়াৰ পিছত গতিকে আমাৰ এই দলংখনৰ কাম আৰম্ভ হ'ব। দলংখনৰ কাম আৰম্ভ হ'লে তেতিয়া আমি কাজিৰঙাৰ যিখিনি আমি আঁচনি লৈছোঁ, তেতিয়া এইখিনি সম্পূৰ্ণৰূপে আমি কৰিব পাৰিম। Elevated corridor. আৰু এটা ৰাইজে, হয়, স্থানীয় ৰাইজৰ এটা দাবী হৈছে যে যিবিলাক বন্যপ্ৰাণী আক্ৰমণত নিহত হয়, যিটো ক্ষতিপূৰণৰ পৰিমাণ, সেইটো মানে বৰ্তমান 4 লাখ টকা কৰি আছে, সেইটো বৃদ্ধি কৰিবৰ কাৰণে ৰাইজে আজিও আপোনাক মেমৰেণ্ডাম দিব। কিবা এইটো চিন্তা চৰ্চা হৈছে? নতুন বস্তু। মংগল হওক, সকলোৰে সুস্বাস্থ্য অধিকাৰী হওক আৰু সকলো নিৰোগী হওক আৰু সকলোৱে ভালকৈ থাকক। কামনা কৰিছোঁ। KYF Sertalin asengkan along mesen pen kachepatedunji aphan Duarbagori zone atum pen chesik ponlo. Kevangji Arkoi niphai 12 arni pen abangke Diphu rongsopi along kedo Taralangso Karbi People Hall along ingdeng 50 Karbi Youth Festival mate Sertalin asengkan talon ponpo. Bangso KYF Sertalin asengkan katalon pon ahut mesen pen kachepatedun longji aphan pura aterangtin mate ajontin atum sitame kacharli pen danglok kachesik kachedang asai dengpon tanglo. Lasonsi la 56 Duarbagori MAC constituency angkang mate Duarbagori zone ahin pen sitame Deithor Mini Stadium pathu aklam along kedo Semson Sing Ingti Open Stage along Sertalin asengkan apharman non pen kacharli pen danglok kachesik kachedang asai pangcheng pon tanglo. Labangso kacharli isek ahut Duarbagori constituency along kethe keding atum kacherapdun local MAC mate Education EM Richard Tokbi, Deithor Forest Sub Beat Officer Lawrence Phangcho, Duarbagori Press Club lapen pina an kethe keding atum kacherapdun thek apot kachoro pajirpon. Halapu Duarbagori KCS klembangphu Amaron Terang pen sitame non akeleji KYF Sertalin asengkan katalon pon along Duarbagori zone atum pen sitame kechengsi anong-e kevanji aphan chesik chedang pon bomlo. Lapen non Deithor Mini Stadium along kekan kacharli along kerapdun atum an aphan sitame kachoro pajirponthu. News Desk Report, Karbi Anglong, TV9 News. Solangdo Karbi arat do-an aphan nelitum ahin pen Duarbagori jutang ahavar ahin pen jutang kardom nangtum aphan pajirlo, kardom. Lasi nelitum ladak kedamtang Matijong 26, 2023 asengkan pen pini an Arkoi 9, 2024 anlo. Non kevangji ingdeng 50 Karbi Riso Nimso Rong Aje Taralangso along Duarbagori ahavar pen sitame mesen pen kekan kachepatedunji aphan nelitum ladak Deithor Mini Stadium pathu aklam alongsi rehearsal mate kan charli pon-ikbomlo. Labangso along nelitum arongtin pen Deithor angkangpi ahavar along arongtin pen kevang Honsiri abitung mate la kekan nangcharlidun abangphu atum an aphan sitame akiro pilo, alanglitum jutang kachinghon amen pen alanglitum apor nangkachipidun apot. Solangdo arat aphan kardom pipajirlo, kardom. Neli men Robinson Killing, neli Duarbagori Press Club along Financial Secretary si klemdunbom. Lapen non ladak Duarbagori KCS Zone rehearsal bom pu nelitum ta arjulong. Labangso karjulong ateng pen nelitum Duarbagori a President Sir Bidya Sing Engleng lapen Secretary Sir Rajesh Teron neliphan nangpinkhatsi asave setame ilitum ta cherap chetudun nang pu neliphan nangpinkhatsi pini asave setame nelitum kecho asang nangpipajirlo lapen ladak Duarbagori KCS Zone atum setame la alanglitum nangpitu pu nangpupe. Puvoiphit setame nelitum neli ning kangsam pen chingvai, chingki, chingvailo, neli ning kangsam pen asave tame nangpipajirlo lapen nelitum ta keplang-o kalidet ajoksi pini lapu-an ake-ong avesi sang kecho sang asave ta nangpajirlo, lasi ladak kekan. Upper Deopani Longkitokbi arong along Barithe Arnam kethe aphan kethok kejir. Sonsi niphai sirkep arni lakha 24 Deopani constituency keparlo Upper Deopani Longkitokbi arong along chojun mate Barithe Arnam kethe aphan kethok kejir. Lason thakthaksi Longkitokbi arong mate rong asar Longkitokbi alangli methang amatsi chojun mate Barithe Arnam kethe thokjir ponlo. Labangso along Upper Deopani along nongnam kachethang klong Boha Kangtui, David Ingti arong kedo Khulongchap Sarpo sitame chetongdun anparta rong isi rong berong thak pen chetongdunsi labangso chojun amei mate Barithe Arnam kethe asai pachun ponlo. Tangte lamthe le arju ponthu ik sinang. Arnam Langpi pen Dhurom Terang, Karbi Anglong, TV9 News. Si pini Upper Deopani lo Tokbi arong puke Borjan Parai ke, Longkitokbi arong pulo amethang asopo lo kangbura lo seba chojun lo dei. Anke orhak abang ke sar orhak ke methang arong lo dukan asor hem lo sabar hai tum lo men panu na dak lo. Aso pen adun ke nihu ke niso nihu ke Ronghang he. Ako arso nihu abang ke Upper Majung Terang he. Kene lo kemjong, oh, nihu. Ke laso adun abang ke ingjir arlo abang ke Rongpi arong, hala Angjipi apok lo, areng atum, mi atum. Laso pen susu phuli ke ajo Rongpara Gunda atum. Tangte pini labangso kethok kejir, Arnam kethe kethok kejir along nangtum armu ko-an chetong ponlo? Pini laso arni Arnam kethok arni aji itum ke laso amei along chetong pon ke, ke pini hormai aphai ke bong 93 chingthong hor pen armu aphai abang ke, pinso amei abang ke bang 295, arloso amei abang bang 195. Total ke pano pharo, hala hisap pon ni ran belo. Arnam Langpi Junior penta Sertalin Karcho Riso Nimso Rong Aje along aphan kelun kekan chesik chedang ponbomlang. Lasonsi prekjam prekjam adim mate prekjam a junior along kelun kekan lapen lun tomo kacharli pon kesik ponbom ason thakthaksi ladak lakha 24 Deopani constituency keparlo Bornirja jutang aklam along ta Arnam Langpi Junior atum pen kelun kekan lun tomo haihui charli ponbom lapen chesik chedang ponbomlo. Kedamtang aningkan pen pining aningkan Riso Nimso Rong Aje aphan kelun kekan pen chenglok prekjam prekjam kachesik pon abang along tin ta prekjam asonsi thek ponlo. Atheke pining abang ke ingdeng 50 kechok Sertalin Karcho aningkan pinak. Laso along prekjam prekjam adet pen nangchetongdunji atum do. Lapen India President ta labangso amei along nangpachetongdunji aphan Team Karbi Anglong atum pen kangdak pon. Lapen ladak Arnam Langpi Junior atum pen pherangke angno kaningje ateng ke kevangji Sertalin Karcho ahut India President kevangji pu alam ke ning ingsampiklo pusi Team Karbi Anglong lapen akehai CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachoro pajir pon. Lapen isi ningduk meme alam abang ke Deopani constituency along EM ta do lapen MAC ta dolo. Ladak nonpu anta kahumri dam avedet apot ningduk rinti. Lapen ladak arni dingklui aphrang pensi kelun kekan haihui charli pon dolo. Sitame non puan ta kerap pidundedet pusi chethan pon rinti. Langdam-e Karbi Anglong along isi kethenei a-festival ke KYF pu aningkanvang Diphu along kebi pon helo. Tangte bangso apharman aphan kacharli kachepaduk along pi apot local MAC ardi pidundedet. Bokajan pen Arun Taro, Karbi Anglong, TV9 News. Chedang ponbomlo. Lapen akaprek la kiri karlan ason pune sitame akasiksak do. Ladak asontin sitame nelitum pu, sudak kacharli sitame nelitum kachedor duk pu kali, nelitum keram kerong pensi nelitum pu kacharli sitame nelitum pu bor-i ponbomlo. Lasi non amat abangke pu akasiksak hitan pu abangke asitin ta jongdam athai ave sitame pu keram kerong pu patuk parang pen pusi suli ponbomlo. Ante ladak local MAC? Dak la local MAC ahin pen ke dak nangkerapdun pu ke nangpale ke nangpalelelang, seta alangliphan sitame akerap kechohang kachiningri ta bangso akido ke alangphan sitame pi pejor damlo. Lasi alangli sitame non kevangji apor ahut alangli ahin pen sitame nangcherapdunji bo pusi ning abang thepon. Lapen lason athak ladak abangke la Arnam Langpi havar amei BD sir lo, abangke Art and Culture EM Sundar Rongphar, alangli ahin pen sitame nelitum aphan nangrapdunlo, dak la kecho kejun aphan sitame kenam kereji aphan sitame tangka sitame nangrapdunlo, pen kecho aphan sitame la han sitame bang throksi ke phoptai si chodor plup la han parvo sitame alangli ahin pen ladak alangli ahin pen namdamsi ladak nangpalelo, lasi labangso han si pu chobonbom. Ningkan ke India President ta ilitum labangso arong aje along nangchetongdunji pu aputhak arjulong pon, lasi nanglitum lap aning arong labangso aputhak. Ning arongpiklo, la India President non la Karbi Riso Nimso Rong Aje Sertalin Karcho ningkan nangchetongdunji pu abangke. Lasi labangso Sertalin Karcho along aluhi sarpi aman pen nangchetongdunji arni aphan haladak alir acham aphan ladak theme KCS a theme akekan sitame non ladak Arnam Langpi havar amei ahin pen sitame dak honsiri atum bang phokep kali bang throkkep sose ahonsiri atum labangso kekanji aphan sitame chesik chedang pon dolo. Pini abirta kelang si ingtong pon-ikoklo, dome thangme.